Sonı islep sol. Ne qaladı? Shaydı ótkerip jiberiń, shaydı, shaydı. Seni ayırıp aldıq qoy. 6 mámlekettiń belgili kobalt Aqıspar. 176 Aqıspar. 176 Aqıspar. Mashinańızǵa birew sál túrtip atıp xabarlasıp jibere ǵoy. Kelip atırǵan qonaqlarımızdıń qádemleri miyweli pitsin, baslanıp atırǵan jaqsı niyet toylar bárshege oń bolsın deymiz, ázizler, xosh kelipsizler. Toy dese, quba shumal deydi dana xalqımız. Kelip atırǵan qonaqlarımızdıń izi tawsılıp atırǵan joq. Kelgen qonaqlar atırǵanımızdı tuwǵan-tuwısqanlardan, xızmette júrgen jigitlerden, jora-joldaslarınan iltimas qılamız, orın-orınlarına jaylastırayıq. Xalqımızdıń biybaha baylıǵı bul, álbette, elimizdiń tınıshlıǵı. Sonıń ushın da jurtımız tınısh bolsın, xalqımız abadan bolsın, dástúrxanımız tolı bolıp, nesiybemiz mol bolsın dep niyet qıladı dana xalqımız. Áwelim bar, assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli toyımızǵa jıynalǵan áziz miymanlar, qádirli qonaqlar. Minekey, búgin usınday bir ájayıp kúnde, usınday bir ájayıp keshede, elimiz tınısh, xalqımız abadan turmıs keshirip atırǵan bir payıtta, jánnet mákan jurtımız, quyashlı Qaraqalpaqstanımızday ullı elatta búgin úlken quwanıshlar qushaǵı. Óytkeni, el arasında abırayǵa iye, sózi dúziw órnekli, el ishinde kórnekli Jumabay aǵamızdıń, Zuxra apamızdıń shańaraǵında búgin kópten kútken dańǵaralı ullı toy. Óytkeni, beliniń dármanı, suwınıń tınıǵı, kóziniń aǵı-qarası bolǵan ulı Miratdindi úylendirip, eldi jıynap, xalıqtı jıynap, jaqsı niyet penen usınday toylardı baslap atır. Baslanıp atırǵan toyları oń bolsın, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolǵay, jaslarımızdıń kóterip atırǵan shańaraǵı dáwletli shańaraq bolǵay. Al endi toyımızdıń baxtı menen miymanlarımızdı qısqasha túsindirip ótsem, toyımızdıń bası burınnan kiyatırǵan milliy dástúr, kelindi xalıqqa, xalıqtı kelinge tanıstırıw, bet ashar saz-sáwbetler menen baslanadı, izi jaslar toyı menen dawam etedi. Eger jeńgelerden, apalardan iltimas qılamız, kelinshek tayın bolsa, toyxanamızǵa alıp kire bersek, dástúrlerimizge bola, ata-babalarımız jolına sadıqlıq etip, bet asharımızdı baslay bersek. Murındıq apalarınan, jeńgelerden iltimas qılamız, kelin tayın bolsa, kelindi alıp keleyik. Janında turatuǵın jeńgeleri boladı, qońsıdan bir kelin, aǵayinnen bir kelin, eki jeńgesi kelinniń janına barayıq, bet asharımızdı baslayıq, ázizler. Keldi, kelin keldi, haw, súyinshi xalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar, baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Shańaraqqa kelin keldi, súygenine qosılıp, tursın birge, bezep turdı tal jipektey esilip. Kelin keldi, kelin keldi, der sháwkildep júrekler. Aytıńlar bul toyxanada, miymanlar, haq tilekler. Kelin keldi, kelin keldi, aq lipasta ay mańlay. Kúyew bala menen misli júzikke qas qoyǵanday. Kelin keldi, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq. Uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi xalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar, baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Kelin keldi, kelin keldi, haw, súyinshi xalayıq, say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, sulıwlıqta teńi joq, uzın boylı, qıpsha belli, tal boyında mini joq. Kelin keldi, kelin. Bar ma? Alıp kele qoyıń. Shopan kelse tayaǵınan, kelin kelse ayaǵınan deydi. Kelinimizdiń qádemi qutlı bolǵay, túsken shańaraǵına suwday sińip, tastay batqay. Ilayım, jaslarımızdıń kóterip atırǵan shańaraǵı bir háwes eterli shańaraq bolǵay. Endi, jeńgeler, namanǵa kelesizler da, sóytip bılay qarap turatın shıǵarmız-aw. Mına jaqta shıǵar, qubla, mına jaqta ǵo. Aw, bol. Mına kishkentay bala mına jaǵına ótsin, aqırı. Ey, yaq, dım kóp ketip qalmań ǵoy, aq betke. Al, jas úlkenler, ruxsat bolsa, baslay bereyik, ya, betashardı. Soraw bizden, ruxsat sizden. Toy toqshılıqtıń nıshanası deydi dana xalqımız. Jáne bir mártebe assalawma áleykum. Toyımızǵa alıstan, jaqınnan jıynalǵan áziz miymanlar, qádirli qonaqlar. Minekey, búgin ulıstıń ullı kúni, elimizde úlken quwanısh, kóz tiymesin kúnde toy. Joqarıda aytıp ótkenimizdey, jas úlken aǵamız Jumabay aǵamız Zuhra apamız uldı úylendirip, elge as berip, eldiń pátiyasın alıp bereyin dep, paytaxtımızdıń kórkine kórk, sawlatına sawlat qosıp turǵan usınday bir payızlı restoran, Dúnya restoranında keń dástúrxan jayıp, elge as berip, usınday saltanatlı toylardı baslap atır. Toyları toylarǵa ulasqay, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolǵay. Al endi ata-babalarımızdan bizge miyras bolıp kelgen, bizlerden, Quda qálese, keleshek áwladqa miyras bolatuǵın xalqımızdıń milliy dástúrleriniń biri betasharımızdı baslaymız. Endi bul betashar degen, kelin, búgin yamasa keshe payda bolǵan dástúr emes. Waqtında úlken-úlken ájelerimizdiń de sizdey bolıp el-xalıqtıń aldında turıp beti ashılǵan. Qansha shańaraqqa kelin túsken menen, ol kelinniń beti ashılmasa, kelin dep aytıwımızǵa haqımız joq eken. Dástúrlerimizge bola, kelinshektiń beti ashılǵannan soń, sol shańaraqtıń haqıyqıy kelini esaplanar eken. Al, onda ata-babalarımız jolına sadıqlıq etip, bet asharımızdı baslayıq. Al, kelinshektiń betin ashamız. Kelinshektiń betin ashamız, ırısqı-nesiybesin Jumabay aǵamızdıń shańaraǵına shashamız. Sózimniń bası bismilla, sózimniń bası bismilla, musılman bolsa túbińiz, bismillasiz is qılma. Al endi mına turǵan adamlar, báriń de berman qarańlar, baslanbaqta ullı toy, qanday ráwshan zamanlar. Ne qálesek bári bar, miynet etsek tabılar, kórmedik bunday zamandı, deydi kempir-ǵarrılar. Úylendirip ullardı shashamız qolda ne barın, baxtın tilep qalamız, uzatıp salıp qızlardı. Toy beremiz, toyxalı toltırıp nanǵa ortanı. Toyǵansha jeymiz, ishemiz palawdı, maylı sorpanı. Sonıń ushın hár biriń zamannıń biliń qádirin, ornatqan bunday zamandı adamnıń biliń qádirin. Tirishiliktiń arqawında nannıń biliń qádirin, bilmegenler qádirin kúnde kórip atırsız, tartıp atır jábirin. Sonıń ushın usınshama insandı jıynaǵan bir qáwimge búgingi jasap atırǵan mınaw altın ǵárezsizlik dáwirge jup sálem áyle, kelinshek. Jup sálem ber, kelinshek. Jaslar baxıtlı bolǵay. Kim, Aquday, sen bir qattı qumarlandıń ǵo, sen usı jerde turıwǵa. Ana jaqqa barshı, mına ata-analar, iltimas, balalarıńızdı qaslarımızǵa alıp otırayıq. Dawam etemiz. Elge dáwlet ákelgen kelinshek degen atıń bar. Bul baxıtlı zamanda ne qılsań da haqıń bar. Sonda daǵıl ózińe azıraq aytajaq gápim bar. Eki jaqsı bas qossa, birin-biri maqullar, bir-biri menen túsinip tatıwlıq kem-kem jaqınlar. Al eki jaman bas qossa, kúnde jánjel, kúnde daw, ayıratın adam kelgenshe birin-biri taqımlar. Tatıw bolsa semyańız, aradan qıl ótpeydi. Kórgenli jerdiń qızları iyilip túsken esigin hasla irenjitpeydi. Shań shıǵarıp joq jerden tórkinge óte ketpeydi. Máni ber, kelin, usıǵan, awlaq bol sen de usıdan. Awlaq bol sen de usıdan. Bárekella, toy lipası boyıńa, toy lipası boyıńa jarasıp tur, kelinshek, kelin bol ardaqlı qaraqalpaq eline. Qosılǵan mına miyratqa yar bolǵaysań opalı. Opalı bolsań, bárhama júzleriń bolar joqarı. Ózińdey pákize kelinniń qaraqalpaq elinde kóbeye bergey qatarı. Kóp gápti biz qoyayıq, kútip turıptı xalayıq, qáyniń menen qaynaǵań, biykeshiń menen abısın, tanıstırıp turayın kimniń jaqın alısın. Húrmetlep sálem beriwdi kelinlerden sorayıq, kelinlerden sorayıq. Al endi, aǵayinler, ayta bersek, násiyatımız kóp, qalǵan násiyattı el-xalıq arasında júrgen, kópti kórgen atalarıńızdan, enelerińizden ala beresizler. Endi izi jaslar toyı menen dawam etip ketetin bolǵannan soń, qısqasha ıqshamlı bet asharımızdı ótkizemiz. Qısqasha násiyatımızdı hám aytıp óttik, endi sálemnama basqıshına óteyin. Al, húrmetli xalayıq, endi mına aq qaǵazǵa qarayıq. Burın ótken ata-babalarımız bar, solardı bir yadqa alayıq. Óli sıylaǵan bay bolar degendey, marhum ata-babalarıńızdı bir yadqa alayıq. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Marhum úlken babalarıń, marhum úlken mamalarıńnan baslayın. Eń áwelgi sóz bası, eń áwelgi sóz bası, yaddan ketpes tulǵası. Atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Jeti atańızdıń biri bolǵan marhum úlken babalarıń Nájimatdin ata, Sayıpjamal úlken eneńizdiń ruwxına, Bahawaddin ata, Sapargúl Jumamurat qızı úlken enelerińniń ruwxlarına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem ber, kelinjan. Raxmet, toylarıńızda qaytsın, quwanıshlarıńızdıń izi tawsılmaǵay. Ruwxıń shad bolıp kóter basıńdı, qapa bolamız kórip qulpı tasıńdı. Húrmetlermiz mudam seniń atıńdı, bul dúnyada áwladıń bar marhumlar. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur, perzentleriń seni oylap nalıp tur. Úylengen urpaǵıń yadqa alıp tur, ruwxıń shad bolsın seniń, marhumlar. Marhum atalarımızdıń jayları jánnetten bolǵay, ilayım. Onnan soń jáne de bir qatar marhum úlken atalarıń bar. Babalar sózi óshpes dep, atalar sózi óshpes dep, ullarına qaldırǵan azlı-kópli jıyǵanın. Endi ol kisiler joq arada, musılmanshalap aytqanda bergey deymiz iymanın. Aytqan sózlerim, kelinshek, kewilińe yad bolsın, kókiregińe xat bolsın. Marhum Qaypan ata, Hamida kempir apańızdıń ruwxına, Turdıbek ata, Ziyada apa, Qıdırbay ata, Baymurat ata, Qıdırbay ata, Anipa apa, Fatima apa, Anisa qarındası, atı atalǵan marhum atalarıńnıń, apalarıńnıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinshek. Bul dúnyadan ketken adam qayta aylanıp kelmes bolar, jaqsı bolıp ótken adam tirilerge teńles bolar deydi. Jayları jánnetten bolǵay, topıraqları torqa bolǵay, iymanı joldası bolǵay, ilayım. Toylarıńızda qaytsın, birińiz mıń bolsın, shańaraqlarıńızdan ırısqı-nesiybe, mol dáwlet tárk etpegey, ilayım. Qanday jaqsı niyet etseńiz, Alla taala niyetlerińizge jetkizgey. Torqalı toyǵa táwirlep, tolqınlı sózler aytamız. Awılımızda kóp eken baxıtlı ótken ata-anamız. Jatqan jeri jánnetten dep bárshemiz kewil aytamız. Búgin bári yad bolǵay, ruwxları shad bolǵay. Marhuma úlken ájeńiz Qálligúl apamızdıń ruwxına óz aldına iyilip, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinjan. Apamızdıń jayları jánnetten bolǵay, usı Miratjandı baqqan, tárbiyalap ósirgen úlken ájesi, awa, jayları jánnetten bolǵay. Bul dúnyaǵa kelgen de, ketken de bar, kelinshek. Ullı toyǵa jetken de, jetpegen bar, kelinshek. Ushtı tatıw uyadan, sharlap ketti-aw qıyadan. Aqlıǵı Miratdinniń kóre almay ketti-aw qızıǵın, ertelew ketti-aw aradan. Hey, yalǵanshı, yalǵanshı, aldaysań-aw, alǵanshı. Keshe kórgenler búgin joq, kózdi ashıp jumǵanshı. Búgin bári yad bolǵay, Qálligúl ájemizdiń ruwxları shad bolǵay, jayları jánnetten bolǵay, ilayım, qábirleri nurǵa tolǵay, ilayım. Onnan soń marhum úlken dayı atańız, marhuma dayı apamız bar. Sózleri onıń bay edi. Sózleri onıń bay edi, tórt túligi say edi. Tórde turatın bos orın, Tilewmurat atamızdıń, Aysulıw apamızdıń otırar ornı jay edi. Búgin bári yad bolǵay, ruwxları shad bolǵay. Marhum dayı ata ájeńiz, Tilewmurat atańızdıń ruwxına, Aysulıw dayı eneńizdiń ruwxına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinjan. Raxmet. Dayı atası, dayı ájesi, jayları jánnetten bolǵay, topıraqları torqa bolǵay, iymanı joldası bolǵay, ilayım. Raxmet, toylarıńızda qaytsın, Alla sıylasın, birińiz mıń bolsın. Ay, raxmet, salamat bolıńlar. Ólini tiri sıylamay, ólini tiri sıylamay el bolmaydı, kelinshek. Kim ólini sıylasa, kem bolmaydı, kelinshek. Yalǵanshı pániy dúnyada bendeniki jasamaq, ájeldiń ruwxı jarqıratıp alıp ketti-aw tasalap. Mına bir keń dúnyada ómir eki berilmes. Qarap tursaq, usımanda dayı tárepten marhum Úsenbay aǵamız, Xanıgúl apamız, Qosjan aǵamız, Baǵdagúl, Gúlzabiyra, Aysha apalarımız kórinbes. Ózleri bar bolǵanda kórer edi-aw toyıńdı. Quwanar edi biyshara kórip seniń boyıńdı. Búgin bári yad bolǵay, ruwxları shad bolǵay. Marhum Úsenbay aǵa, Xanıgúl apa, Qosjan aǵa, Baǵdagúl apa, Gúlzabiyra apa, Aysha apa, Xalıqnazar aǵa, Orazgúl apa, Muratbay aǵa, Matyakub, Keńesgúl apalarımızdıń ruwxına, Maratbay aǵa, Orıngúl apalarımızdıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem ber, kelinjan. Jayları jánnetten bolǵay, toylarıńızda qaytsın, aǵalar, apalar, birińiz mıń bolsın, shańaraqlarıńızdan mol dáwlet, ırısqı, bereke hesh qashan tárk etpegey. Endi xalqımızda jaqsı sóz bar, ólini tiri sıylamay el bolmaydı, kim ólini sıylasa, kem bolmaydı deydi, aǵayinler. Minekey, betasharımızdıń basında bir qatar marhum atalarımızdı, apalarımızdı yadqa alıp óttik. Ilayım, ruwxları shad bolǵay, qalǵan jaǵı usınday quwanıshlı toy bolǵay, ilayım. Al endi toyımızǵa quwanıshqa bólenip kelip otırǵan bir qatar jası úlken ata-eneleriń bar. Al endi solarǵa óteyin. Aytatuǵını jaqsı gáp, aytatuǵını jaqsı gáp, turısı aqıl-násiyat. Kelinli boldıq búgin dep, jaslarımız baxıtlı bolsın dep, sizlerge jaqsılıq oylaǵan, toylardı quwanısh penen toylaǵan jası úlken atańız Bazarbay atańızǵa, Qansulıw apamızǵa, Aysulıw apa, Palsulıw apa, Jalǵas aǵa, Ziliyxa apa, Zúlpiya sheshesi, Polat aǵamız benen Almagúl apa, Timur aǵamız benen Raziya apa, Liza, Almagúl apalarıńa, Abat aǵamız benen Bazargúl apa, Quwanısh aǵamızǵa, Qosbiyke apa, Paraxat aǵa, Gúlzar apa, atı atalǵan jas úlkenlerge jup sálem ber, kelinshek. Ilayım, sonday jas úlkenlerimizdiń jasların jaslarǵa bergey. Al endi toy iyesi, quwanısh iyesi, shańaraǵıńızdıń bayteregi qáyin atańızǵa óteyin. Dástúrxandı moldan jaydırǵan, raxmet, aǵalar, toylarıńızda qaytsın. Mal semizin soydırǵan, alısına xat jollap, jaqınına at jollap, kelgen barlıq qonaqqa, quda tamır jekzatqa arnap mallar soydırǵan toy iyesi qáyin atańız, Jumabay aǵa atlı qáyin atańa basıń jerge tiygenshe jup sálem ber, kelinshek. Salamat bolsın. Jumabay aǵa, toylar oń bolsın. Ilayım, usılardıń qızıǵın apamız benen teńdey kórgeysiz, ilayım. Ay, salamat bolıń. Eneńiz bar, kelinniń qáyin enesi, qırlardan júrer kemesi. Tez arada usı Miratdinimnen aqlıq súysem degen bar támesi. Kúyewińniń anası, aqıl berer danası, Zuxra atlı qáyin eneńe basıń jerge tiygenshe, oǵan da bir jup sálem. Oy, bol, Zuxra apa, oń bolsın. Usı kelin sizge bir sırlas kelin bolǵay. Bayaǵıda deydi, kelinler qorqatuǵın eken, enem menen turatuǵın boldım dep. Házir eneler qorqadı deydi, oy-bay, kelin menen turatuǵın boldım dep. Onday kelin bolmaǵay, iymanlı kelin bolǵay, ilayım. Al endi ózi tek ǵana biziń qaraqalpaq xalqında murındıq ata, murındıq ene saylaw degen bar. Jaslarımızdıń murındıq atasınan tanıstırayın. Qıdırıp awıl-aymaqtı, aralap awıl-aymaqtı murındıq ata saylaptı. Tosattan perzentli bolǵan soń, Azamat aǵamız benen Aynur apamızdıń júzleri gúldey jaynaptı. Murındıq ata-eneńiz, Azamat murındıq atańızǵa, Aynura murındıq eneńizge, oǵan da bir jup sálem. O, toylar-ám oń bolsın, ul-qızlar-ám oń bolsın. Bilegi kúshli polattay, kúsh-qarıwı shapqır attay, Azamat degen ánekey murındıq atań bar, quslarǵa pitken qanattay. Aynura degen murındıq apań júr qasında, shayǵa salǵan nabattay bolıp, oń bolsın toylar. Al endi qáyin aǵa, jeńgeler, abısınlar, tuwǵan-tuwısqanlar bar. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Tuwısqan degen jaqsı ǵo, usınday da keregi. Juwırıp-jortıp tum-tustan óz kómegin beredi. Yash úlkeni bolǵan soń hámme oǵan eredi. Asıǵısıp júrgen júyrikten kemisi joq bulardıń biylikten. Toy boladı degen kúnnen baslap shawıp júripti. Kerek nárselerdi-ám tawıp júripti. Kelgen qonaqlardı-ám sawıp júripti, abıroydı-ám sóytip jawıp júripti. Qáyin aǵa, abısınlar, Qabıl, Indira, Sirajaddin, Náwbáhár, Sársenbek, Juldız, Aqılbek, Venera, Kúndáwlet, Tursınbay, Biybisánem, Niyetbay, Bayram, Islam atlı, ol Sársek, qaynaǵası ma? Qaynaǵalarıńa, abısınlarǵa jup sálem ber, kelinshek. Bárekella, Maqsım aǵa, toylar oń bolsın. Ay, salamat bolıń, biriń mıń bolsın, ilayım, salamat bolıń. Sizlerden alǵan bizler ushın sharap ǵo. Al endi, qáyinbiyke apalarıń, jezdelerińe óteyin. Kelgenshi kelin sınalar, ólgenshi kúyew sınalar. Eger usıdan mına bir topar jezdelerińdi aytpay ketsek, sennen bolǵan shıǵar, bolmasa bizlerdi aytıw kerek edi ǵo, dep apalarıńdı tubalar. Aytsaq saǵan, kelinim, jezde degen xalıq bar. Qáyinbiyke apa jezdeleriń: Bayımbet, Nursulıw, Ernazar, Gúljahan, Erkin, Dilbar, Sharapat penen Dilnazǵa, Joldas penen Rozaǵa, Gúlchehra, Muhabbat, Aysulıw, Qalmısh bar Gúlbáhárge, Gúlparshın Dámetkenge jup sálem ber, kelinshek. Endi er jigittiń úsh jurtı boladı deydi. Ata jurtı, qáyin jurtı hám de búgin quwanıshqa bólenip kelip otırǵan dayı jurttan kelgen bir qatar tuwǵan-tuwısqanları bar Zuhra apamızdıń. Oybay, shaydıń kórki zavarka, toydıń kórki podarka. Búgin toyımızda bir-birine ájayıp shapanlar túsip atır. Quda qálese, endigi optovıy shapan bazarda Zuhra apa sizdi kóretin shıǵarmız, saw-saw. Ay, salamat bolıń. Dayılarǵa óteyin. Búgin toyǵa kelipti Mirattıń dayı tamanı. Olar dayı bolǵan soń házil-dálkek penen boladı, bolmaydı biraq jamanı. Búgin seniń toyıńda ózin xızmetke saylaǵan, kimisi nar túye ákelip baylasa, kimisi ógiz jóktirip baylaǵan. Dayı jurttan kelgen Berdimurat aǵamız benen Gúlásen apamızǵa, Yaqıp aǵamız benen Roza apamızǵa, Xojabay aǵamız benen Gúlistan apa, Tórebay, Dilara, Tayır, Háziyra, Ubaydulla, Zámiyra, Esemurat, Jámiyla. Raxmet, aǵalar, toylarıńız da qaytsın. Maxmud, Shiyrin, Joldasbay, Tazagúl, Shámshet, Qalbiyke, Amanbay, Bayram, Baǵdat, Sáliyma, Gúlnara, Abduwáliy, Muhabbat, Quralbay, Húrliman, Ilham, Zulfiya, Elbrus, Uldáwlet, Dúysek, Dilbar, Anvar, Húrliman, Nurdáwlet, Mehriyban, toylarıńız da qaytsın. Baxtiyar, Uǵıljan, Ramazan, Ulbos, Gúlbáhár. Áy, atın yadlap qalasań, saǵan raxmet. Bárshe dayılarǵa jup sálem ber, kelinshek. Oybay. Duwtardıń jaqsı bolıwı aǵashınan, jigittiń jaqsı bolıwı naǵashınan deydi ǵoy. Wa, pricheskanı óltirgen ekensiz, ashpaz. Ay, salamat bolıńlar. Awa, awa, awa. Al endi, oy, áste, áste, mına dayılarıń salǵan aqshasına men de ıshtan túsip keteyin dep ketti ǵoy. Ay, raxmet. Toylarıńızda, oybay, mına dayılar pátli eken. Ay, salamat bolsın, oń bolsın. Al endi quda-qudaǵaylarǵa óteyin. Quda mıń jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi dana xalqımız. Toy sizlerge oń bolsın, toylap kelgen qudalar. Xızmetińde jigitler qańbaq bolıp jumalar. Aǵayindey barısqan, qız berip qız alısqan. Sóylese sózi kátquda, hámmesi de bas quda. Quda-qudaǵaylar, Qural aǵamız benen Gúlayım apamızǵa, Baxtiyar aǵamız benen Ulbosın apamızǵa, Sabır aǵamız benen Gúlayım apamızǵa, Baxıt aǵamız benen Báhárgúl apamızǵa, Niyetbay, Malika apalarımızǵa, Parsha, Azim, Elmira, bárshe quda tamır jekjatqa jup sálem ber, kelinshek. Qáyinleriń bar, jeńge qáyinge dos bolar, bir-birine es bolar, mırzaǵa dep sıylasań, qáynińniń isi besh bolar. Qáyinleriń Kamaladdin, Jamaladdin, Alawaddin, Begis. Qáyinlerge jup sálem ber, kelinshek. Biykeshleriń de bar, sóylemeydi biymáni, qız bala úydiń miymanı. Ulbos, Nurxan, Shaxzada atlı biykeshlerge oǵan da ber jup sálem. Bóleler tórt ayaqlı da bota tatıw, eki ayaqlı da bóle tatıw. Bóleleri Salamat penen Lalaǵa, Bekbolat penen Rozaǵa, Baxıtgúlge, Bahram, Nargiza, Arıslan, Ulbos, Ikram, Biybinaz, Gózzal, Shıńǵıs, Gúlnaz, Ruslan, Dilnaz, Allayar, bárshe bólelerge jup sálem ber, kelinshek. Oybay, bul kim, bóle me? Bóle, bóle, bólem. Bólem ushın ólem dep júrgenler usılar, ánekey. Jiyenler bar, toy toylap ǵana júripti jiyenlerdiń toparı. Búgingi toyda olardıń kewilleri joqarı. Jiyenler Sultan, Rawshan, Aygúl, Gúlige, Gúlmennur, Inabat Banu Peruzaǵa, Mursik Ernazar Ayzadaǵa, oǵan da ber jup sálem. Ası kóptiń táni semired, dostı kóptiń janı semired deydi. Al endi toy iyesi Jumabay aǵamızdıń bir qatar jora-joldas, qurbı-qurdasları bar. Dostımız kelin aldı dep, kelinli bolıp qaldıq dep quwanısıp kelipti atańızdıń qurbı-qurdası. Olardı kelin túsirip, baxıtqa jetkey qolları, bir qatar jora-joldasları Polat aǵamız benen Gáwhar apamızǵa, Maxmud aǵamız benen Gúlbahar apamızǵa, Razat aǵamız benen Tamara apa, Timur aǵamız benen Zerixan apa, onnan soń Axmet aǵamız benen Shiyrin apa, Damir aǵamız benen Jadıra apa, Aman aǵa, Baxtiyar aǵa, Zamira apa, bárshe atańızdıń jora-joldas, qurbı-qurdaslarına jup sálem ber, kelinshek. Yaqshı. Raxmet. O, Damir aǵalarımızdıń basshılıǵında kelip atır. Raxmet, aǵalar, toylarıńızdan qaytsın. Quwanıshlarıńız quwanıshlarǵa ulassın. Bir-birińizge tek ǵana quwanıshlı toy degen xabar kelgey. Timur aǵa qaytıp ketti me? Ha, endi kele me? Al endi, raxmet, apalar, salamat bolıńlar. Toylar toylarǵa ulassın. Hámmeni hám usınday quwanıshlı toyǵa jetkizgey. Kollektiv degen jaqsı ǵo, usınday da keregi, jetpes jerde óziniń qol kómegin beredi. Óz isiniń mamanı, kútip júrer mudamı, usınday altın dáwirdiń taptırtpaytuǵın adamı, atańızdıń kollektivi universitet jámáátine jup sálem ber, kelinshek. Atańızdıń kollektivi, eneńizdiń kollektivi de bar. Úyiniń aldı sıpalı, eki qolı shıpalı, aytsań gáptiń ırası, respublikamızdıń hámmesi kúshli vrachı, bárshe roddom jámáátine de, oǵan da bir jup sálem. Qońsılar bar, qıyamet kúniń qońsıdan, aytıw kerek qońsınam. Aǵayindey barısqan, qazan-tabaq berip, qazan-tabaq alısqan. Qońsılar Tursınali aǵamızǵa, Baxtiyar aǵamız benen Altın apamızǵa, Baxıt, Gúlnara, Polat, Klara, Oralbay, Oralbay, Sapargúl, Gúlsaraǵa, Barlıqbay menen Shaxsánem, Murat, Biypka, Zárip, Malikaǵa, Saǵındıq penen Rozaǵa hám bárshe kelgen qońsı ata, apa, qaynaǵa, abısınlarǵa jup sálem ber, kelinshek. Miraddinniń, mıyaq, bular kimler? Aǵayinler me, qońsılar ma? Kimler? Kollektiv, salamat bolsın, kollektiv aman bolsın. Al endi Miraddinniń klasslas joraları bar. Qızılgúl degeniń qırman emes pe, jaslıq shaq degeniń dárman emes pe? Mektepti pitkerip ketkennen keyin usınday klasslas doslardı bir kóriw árman emes pe? Qońsılar, raxmet, qońsılar, toylarıńızda qaytsın. Kósheńizde toy bola bergey, ilayım. O, Zárip mafiya degen mınaw, minekey. Ay, salamat bolsın, oń bolsın, Zárip. Alıstaǵı aǵayin mashina menen kelemen degenshe, qasıńdaǵı qońsıń tápshikisi menen burın jetedi deydi. Ilayım, sol toy bola bergey. Miratdinniń klasslasları Alisher, Nursulıw, Aydos, Nesiybeli, Azamat, Dilnaz, Ruslan, Malika, Dáwlet, Mehri, Aziz, Nawka, Islam, Rashid, Ilham, Yusup, Qanat, Dilfuz, Dilbar, Shaxnoz, Shaxnoz, Shaxlum, Makariya, Azizaǵa, oǵan da bir jup sálem. Jaqın eken olardıń. Ay, salamat bolsın. Mınalar ma klasslasları? Oy-boy. Bári qara páreńnen kelgen jigit eken ózleri-ám. Ay, endi bul. Jumabay aǵamızdıń klasslasları hálek etip kólikti, at kótermes naz benen búgin seniń toyıńa atańızdıń klasslas dosları kelipti. Bular kelgen toyxana toyxanaǵa dónipti. Jaslarǵa berip ırıqtı. Bárekella, balalarımız, toylarıńız oń bolsın dep, toyımızda sawlat tógip otırıptı. Bárshe atańızdıń klasslas doslarına jup sálem ber, kelinshek. Raxmet, aǵalar, toylarıńızda qaytsın. Jılqı ishinde júyrik kóp, qazan atı bir bólek, jurt ishinde jigit kóp, azamatı bir bólek. Jańa Sársenbek aytıp ketti, bes qalanıń biri Shımbaydan kelgen, Shımbaydıń oligarxı deydi. Áziz degen qádirli qonaq keldi deydi. Endi jup sálem berip qoyıńlar Shımbaydan kelgen oligarx jigitke. Al endi jaqın eken olardıń araları, kórinbey ketse soraladı. Búgin toyǵa kelip otır Mirattıń DJ sostav joraları, Timur, Chinko, Adjo, Miras, Shal deydi, Raska, Bópe Raska bar eken, Amandıq, Najok, VDV, Alpamıs, Qabıl, Dáwran, Ábdisayıt, Rinat, Asadbek, bárshe qurdaslarıńa oǵan da berip júr sálem. Oh, DJ sostav. Otırıp alıp, tamadalardı jamanlaydı bular. Awa, Miyrastıń atınan kelip atır, ánekey. Ay, salamat bolsın, ey. Haw, mine, haw, Xulio bar eken, oń jaq bette. Ay, raxmet, oy, raxmet. Toylarıńızda qaytsın. O, VDV, VDVda slujit etken bir ay. Salamat bolıń. Oń bolsın, jigitler. Boldı ma, basqa hesh kim alıp qoymadı ǵo. Hámme aytılǵan bolsa, kelinniń betin ashayıq. Bir jeńgesi aq jawlıqtıń mına jerinen sheship járdemlesip jibereyik. Bir jeńgesi miywa aǵashtıń mına jerinen sheship járdemlesip jibereyik. Xalqımızda jaqsı sóz bar, kelinniń aq jawlıǵı ashılǵannan soń jolı ashıladı deydi dana xalqımız. Sol jerden sheshiń, aqshanı bılay ashıp beriń, mına balaǵa bereyinshi. Kim? Ketip qalma, ketip qalma. Aynanayın, mınaw seniń nesiybeń. Ózińe bir qız alarsań, yaqshı ma? Ananan ber. Mınanı mamańa ber. Saǵan kostyum-shalbar ma, ıshtan xalat pa, bir zat tiktirip berer, aynanayın. Bara ǵo, bar. Mınanı maǵan ber. Boldı, ánekey. Zuxra apa, kelip ketiń. Zuxra apa, mınaw betashardıń qaǵazı, jańa Jamaladdin, Kamaladdin, solardıń toylarına kerek boladı, ap qoyıń. Onnan soń mına aǵashtan taslap jibermeń, bunı bir materialǵa orap, arshanıń túbine taslań. Eger nabada mına kelin aytqanıńızdı qılmasa, arshanı ashasız, ishinen mınanı alasız. Jáne tiyisip júrmeń, usınıń menen betiń ashılıp edi dep yadına salып qoyasız ba? Onnan soń eskide gáp bar, kim kelinniń aq jawlıǵın ashsa, sol ashqan adam kelinge ómir boyı ıssı kórinedi eken. Sonıń ushın, Zuxra apa, ózińiz kelinińizdiń aq jawlıǵın ashıp qoyıń. Usı aq jawlıq aqlıǵıńızdıń jórgegi bolǵay. Aq jawlıqtı alıp, abaylań, pricheskasın buzıp almań. Mańlayınan súyip, tańlayına túkirip, qulaǵına úsh márte Zuxra dep baqır, apa. Uyıqlasa túsine, oyansa kózine kórinesiz endi. Al endi Jumabayǵa bir jası úlken pátiya bersin. Bere bersin, ata, o, Jumabay aǵamızdıń ózi bere beredi. Jáne qasına da bir jası úlken keleyik. Jamǵır menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer deydi. Bir jası úlken aǵamızdı kelip, kiyatır ma? Kele, balkonda ma? Keliń, aǵalar, salamatlıq tileymiz, xosh kelipsizler. Qánekey, kelinler, qollarıńızdı jayıńlar. Keliń, aǵa, siz hám qasına kelińiz. Mine, assalawma áleykum, qádirdanlarım, assalawma áleykum, toy miymanları. Búgin, minekey, kelinimiz benen balamızdıń toyı bolıp atır. Qudayım toydı toy qılasın. Minekey, kewlimde barımdı beremen, shıraǵım, sizlerdi ayamayman. Álhamdulilla, Állemniń bereketin bergey, shıraǵım, amanlıǵın, birligin bergey, shıraǵım. Ósip óngen shańaraq bolsın, Alla taala nesip berip, bay bolǵaysız. Elińizge, xalqıńızǵa, ata-eneńizge miymanlı bolǵaysız. Alla taala ósip óngen shańaraq bolǵaysız. Qudayım qatarıńnan kem bolmay, oynap kúlip jasay bergeysiz, shıraqlarım. Sonday toylar hámme semyasında bola bersin. Hámmege baxıt, bekkem densawlıq, uzaq jas, uzaq ómir tileymen. Amalımızda oynap kúlip júre bergeysiz, shıraǵım, Allam. Minekey, Jumabaydı Qudayım sıylap, meni sıylap atsań, shıraǵım. Jası úlkeniń menen qalıp turǵan. Raxmet. Sizdi tárbiyalaǵan ata-anańızǵa raxmet. El-xalqıńızǵa, jora-joldaslarıńızǵa raxmet. Ósip óngen soń densawlıqlarıńız bekkem bolıp, oynap kúlip júre bergeysizler, Alla. Alla, raxmet. Raxmet sizlerge de, xızmetińizge raxmet, shıraqlarım. Ósip óngeysiz, Alla. Áwmin, raxmet, salamat bolıń, jası úlkenlerimiz, aman bolǵaysızlar. Marhamat, jáne de dawam etemiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Búgin, minekey, Jumabay menen Zuxranıń shańaraǵında úlken quwanısh. Balaların úylendirip, úlken qılıp toy berip atırıptı. El-xalıqtı jıynap, aǵayin-tuwısqanlardı jıynap, usılardıń pátiyasın ápereyin dep toy berip atır. Toyları toylarǵa ulassın. Birinshiden, usı balalarımız ózlerinen ónip óssin, úbirli-shúbirli bolǵay. Ata-anasınıń aldında hadal xızmet etetin perzentler bolǵay. Elge, xalıqqa, qońsı-qobaǵa bir belgili biyik shańaraq bolsın. Oqıw oqıp atırıptı, oqıwların tabıslı tamamlap, keleshekte bir jaqsı qánigeler bolıp, óz qánigesiniń iyeleri bolıp, jaqsı-jaqsı jumıslarda islep, belgili iskerler bolǵay dayım, minekey. Búgin mine aǵayin-tuwısqanlar jıynalıp otırsız. Usı toyǵa jıynalǵan aǵayin-tuwısqanlar, hámmeńizdiń birinshiden densawlıqlarıńız bekem bolǵay, shańaraqlarıńızda amanlıq, sawlıq, salamatlıq bolǵay. Hámme qız ósirip atır, ul ósirip atır. Hámme sol balalarınıń ráhátin kóreyin, solardıń toyların kóreyin dep júgirip-jortıp júripti. Sol balalarınıń, qızlarınıń toyların kóriw, usımanda jıynalǵan aǵayin-tuwısqanlar hámme birge qatnasıw nesip etkey. Usı toylar jáne bir márte toylarǵa ulasıp, sol toylarda kórise bereyik. Raxmet. Jarılqasın, qabıl etsin, esesin Alla jetkersin. Minekey, búgin, húrmetli aǵayinler, kelgen miymanlar, búgin mına meniń jiyenim Miyras penen kelinimniń toyı bolıp atırıptı. Qudayım, sol qosılǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin. Xızmetleri eki jaǵına teńdey buyırǵay. Sol qudalıǵımız 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi, burınnan kiyatqan gápler. Sonday bola bergeymiz. Barlıq waqıtları usı jaslarımızǵa baxıt tileymen. Endigi jılları, Quda qálese, bir besik toylarına kirmek hámmege nesip etsin. Toyǵa jıynalǵan jámáát, minekey, búgin biziń kúyew balamız benen qarındasımız sıylap toyǵa kelip atırsızlar. Qudayım, sizlerdiń úylerińizde de amanlıq, jaqsı toylar bolǵay. Sol toylarǵa barmaq hámmege nesip etip, toy-tamashada oynap kúlip júre bermek hámmege nesip etsin. Jaslar baxıtlı bolsın, jáne bir márte toylar toyǵa ulassın. Áwmiyin. Áwmiyin, raxmet. Jas úlkenlerimizdiń bergen pátiyaları ilayım Alla dárgayında qabıl bolǵay. Jas úlkenlerimizge kóp-kóp minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi orınlarıńızǵa bara berseńiz boladı. Raxmet, salamat bolıńlar. Jeńgeler, kelindi alıp shıǵa bereyik. Dástúrlerimizge bola kelinniń betin ashtıq, el-xalıqqa tanıstırdıq. Endi jaslar toyına tayarlıq kóre beremiz. Házir sanawlı minutlardan soń jaslar toyı baslanadı. Jaslar toyı baslanaman degenshe miymanlarımızdıń húrmetine saz-sáwbetlerimizdi baslayıq. Venera atqarıwındaǵı ayaq oyınlarımız sizler ushın. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat, saz-sáwbetlerimiz sizler ushın. Toylarımız múbárek bolsın. Toyxanamızǵa kelip atırǵan bárshe toy miymanlarınıń qádemine gúller bitsin. Toyxanamızda toylap kelgen miymanlarımız húrmetine toyımızdıń sazlı sáwbetlerin baslandıramız. Shańaraq baxıtlı bolsın aytamız. Shańaraqtaǵı toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Toylar múbárek bolsın. Qutlı bolsın, qushaq jigit, haw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman tilek oylarıńız, oylarıńız, oylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan aq boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan aq boylarıńız. Haw, ahe, haw, aha, haw, aha, ahey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Tórińde aqlı jawlıq oynasın, qutlı bolǵay-aw toylarıńız. Haw, ahe, haw, aha, haw, aha, ahey. Ullı toydı bergen jaqsı, xalayıqtı jıyǵan jaqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵan toyda baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, jáne bolǵay-aw toylarıńız. Haw, ahe, haw, aha, haw, aha, ahey. Toylar toylarǵa ulassın, bárshe kelip atırǵan miymanlarımız, qádemlerimiz. Toylar toylarǵa ulassın. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolıp zıyada, hawazlar jańlap dúnyada, Jáne bolǵay toylarıńız, hawazlar jańlap dúnyada. Jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ahey, haw, aha, aha, ahey. Haw, ahey, haw, aha, haw, aha, ahey. Múbárek bolsın toylarda, Amatayımız bar. Pashshayı kóylegiń-aw, ágri dizińnen, ágri dizińnen. Suwǵa barsań, suwǵa barsań, men barayın seniń izińnen. Zúlpińdi qayırıp-aw, ópsem júzińnen, ópsem júzińnen. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Kók kóylek ishinde-aw, ilgekli túyme, ilgekli túyme. Ashıǵıń bolayın, ashıǵıń bolayın-aw, meni kúydirme. Ózimnen basqaǵa-aw, hárgiz súydirme, hárgiz súydirme. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende-ǵo. Dawam etemiz, toylar múbárek bolsın. Shomanaydan Jaras aǵamız atınan, Islam aǵamız atınan. Seniń mánzil mákanıń shekker baǵ ishinde, men muradı etermen alma anar ishinde. Gúl satıp ánjir alma, kewlime qızıq salma. Qashıp kelseń oynatıp, qoymanı alıp alma. Dárya bizni yandırıp, baǵ misal quwandırıp. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Молодец, Shamsi. Dástan qılıp sevgini, kúyledi láleskini. Dúnyalara kórsetip Xorezmniń genjini. Rahmatjan ustazdayın, men hám ashınasıman. Qálbim báhár yazdayın, bir baqsań men razıman. Dárya bizni yandırıp, baǵ misal quwandırıp. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Aǵzı burını kishkene, belleri ingichkene. Shuncha qızlar ishinde shılı ózi birgine. Aqlım alar tilegi, dúkti kórer júregi. Jaydaman júregime, tánhasań sen keregim. Dárya bizni yandırıp, baǵ misal quwandırıp. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińdi ayt mańa. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Raxmet. Áshirbek Ayımbetov, kóp-kóp minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi jaslar toyın baslayjaqpız, ázizler. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq.